Ubwongereza bwatwaye igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru bwa mbere mu mwaka w'1966. Abantu bagera ku bihumbi 93 barimo umwamikazi n'igikomangoma Filipo bari bateraniye kuri stade ya Wembley bakereye kogeza ikipe y'Ubwongereza yakinaga n'Ubudage bw'Uburengerazuba mu mukino wa nyuma w'amarushanwa y'igikombe. Umukino warangiye butahizamu Geoff Hurst ashyizemo igitego cy'umutwe yaherejwe ishoti rirerire na kapiteni w'ikipe y'Ubwongereza Bobby Moore. Ifirimbi ya nyuma ivuze Ubwongereza butsinze Ubudage ibitego 4-2. Bobby Moore yerekeje aho umwamikazi Elizabeth yari yicaye maze yakira igikombe cya zahabu cyitiriwe Jules Rimet. Igikombe cy'isi cyo muri 1966 cyahuje ibihugu 70. Abakinnyi b'ikipe y'Ubwongereza kiranywe ibyishimo n'icyubahiro mu gihugu cyose. Umwe mu mupira wakinwe icyo gihe utamirije mu nzu ndangamuco y'umupira w'amaguru iri mu mujyi wa Manchester mu Bwongereza n'ishusho ya kapiteni w'ikipe y'Ubwongereza Bobby Moore iganje imbere ya stade ya Wembley. Venuste Nshimiyimana, Ijwi ry'Amerika.